Ndi madekwana vhathu vhoṱhe eh, nṋe nga dzina ndi pfi ri naye murwa mudzimu wa tshikovha zwihulwanesa nga maanḓa ri khou apologize vhathu vhashu ro thoma late ngo rali a vha ri farele vhathu vhashu ri khou ḓo thoma na mushumo washu zwa zwino a ri nga ḓo fhedza na tshifhinga ndi ḓo ndi khou vhidza makhadzi afha eh, vho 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 Faith Rambau vha ḓe vha ri vulele mushumo nga thabelo vho ri lumelisa zwavhuḓi vhuḓi ndi vhone vhene ra khou co-hosta heyi event navho vha tshi khou ḓa ngo ralo vho nakelela nga maanḓa eh, makhadzi ngo to ralo eh, zwihulwanesa ndi ḓo ri ndi dzhie nthu ndi, ndi, ndi ite ngo rali as a, as a way of u respecta zwe presidennde vha amba ngo to ralo na mike ngo to rali ri khou ita ngo rali ri khou vha ṱanganedza vho Faith ndaundo. Ndi madekwana vhathu vhoṱhe kha ri ite thabelo. Dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta a tshilaho. Muṋe wanga ri khou vha livhuwa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi tshikhala tsho tou raliho. Ri khou vha livhuwa zwihulwane nga tsiko we Mudzimu wa ṱaḓulu vha ri ṋea ene, ane ṋamusi Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu u ḓo vha khou renda na u gonyisela dzina ḽavho nṱha. I nḓila yawe yo livhuwa u bebwa hawe. Ri khou vha livhuwa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi uri vha kha ḓi yo ri farisa kha hoyu mushumo u vhuya u swikela u tshi khunyelela. Dzina ḽavho kha ḽi rendwe. Dzina ḽa Yesu Kristo. Amen. Ah, ri ḓo mbo ḓi namba ra vha ri khou ya phanḓa zwa zwino ndi ḓo vha ndi tshi khou humbela uri um ha kundwi a vha khou ḓa nga ngeno phanḓa uri a kone u ḓo uri vulela ho mushumo ri kone u isa phanḓa. Ri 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 khou ita ngo ralo eh ri ri thoma nga nnyi ḓuvha ḽa ṋamusi cause vhathu vhashu ndi ndi birthday eh, eh celebration ya Tsiko Mal eh Tsiko Mali ndi vhathu ngo to ralo ṋamusi ndi dzi 18 thi Yeah. ngo to ralo eh zwa zwino Eh, a ri dovhe ri humbele pfarelo ri khou humbelesa nga maanḓa pfarelo na distance yashu man Kha vha ri distance farele, kha vha ri farele. Distance Kha vha ri yashu. farele tshoṱhe tshoṱhe u lenga u thoma. Eh, ehe zwa zwino ndi ḓa ndi tshi khou vhidza Ngudo Praise a tshi khou ḓa ngeno phanḓa a ri vulela mushumo hoyu vhathu vhashu as a way of eh, eh, na mulaedza muṱukuṱuku ngo to ṱavhanya a wishele eh, brother wawe happy birthday ḽi hone fulufhelo ngo to rali Ngudo Praise. Sanitizer, sanitizer. Sanitizer. Dzi gai? Sanitizer, sanitizer yanga i gai? Dzi vhe dzi tsini, Dzi vhe dzi tsini, dzi vhe dzi tsini. Sanitizers dzanga ngo to ralo. Tshigidi tshanga tshi gai? Tshigidi tshanga tshi gai? Where's my gun? Tshigidi tshanga tshi gai? Here's my gun. And we are I'm impressed. You can proceed, my brother, in Jesus' mighty name. Hallelujah. Eh, nṋe ndi pfi Ngudo Praise, mafhungo manzhi manzhi thina mara ndi khou tama u tou ri happy birthday kha mukomana wanga Tsiko. Mudzimu wa tonde, Mudzimu wa linde, a ise phanḓa na ndima ye Mudzimu vha mu ṋea yone. O vule o thomaho mushumo wavhuḓi khae u ḓo u vuledza. Ebele zakho si Jesu woritonda worilinda riri ebele zakho si Jesu Murena riri Ebenesara waritonda Jesu warilinda Jehova Sama Ebeneza Kosi Jesu Murena rialibua Ebeneza ra Jehova Sama hey. Oh, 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 oh. Oritonda Jehova Orilinda Orikuvatedza Jehova Omulinda Jehova Sama Omulinda Jehova Sama Murena Ralibugwa Eiriri Malwatse Ro fhola sa fholi nyimele dze ra pfuka khadzo murena o pfi a ri nga pfuki ye ri ri ebene Ebenezara, iwe mulinda Isiraele, ri tshi sedza zwe ra fhira khazwo, ri tshi sedza zwe ra fhira khazwo. Ebeneza, Ebenezara, Ebenezara, wo ri tonda Yesu. Ri khou livhuwesa nga maanḓa. Ndi khou vha vhona vhathu vho no tonga vho Justice Nema vha khou lavhelesa. Ri khou vha vhona vhathu vho no tonga vho Rotenda Rosetta Gavi na vhone vha khou lavhelesa, vha ri happy birthday, happy birthday. Vhathu vha hashu, u hone Thendo Kwinda ngo u ṱavhanya kha ḓe a wishele mukomana mashudu hafha ngo to rali. Thendo Kwinda, give it up for Thendo. Hallelujah. Nṋe kha mukomana wanga Tsiko, ndo dovha ni aḽa nga vhe Mudzimu vha tshi ntonda mukomana wanga, vha tshi nta nga vhuthu, vha nengedzele maḓuvha. Amen. Yeah. Ngizolibonga, ngizolibonga, ngizolibonga ela igama ongizolibonga, ongizolibonga, mina ngizolibonga elakho, ngizolibonga igama, ngizolibonga igama, ngizolibonga. Haleluya, elakho, ngizolibonga igama lakho, ngizolibonga, ngizolibonga igama lakho. Haleluya, ngizolibonga igama lakho, ngizolibonga igama lakho, elakho igama, yeah. Ngizolibonga igama, ngizolibonga igama, ngizolibonga igama lakho, ulibonga elakho. Alimna, alimnandi licwele enhlizweni, lona licwele ongizolibonga. Khou isa phanḓa na mushumo ri tshi khou rela zwanḓa vhane vha vha nga ngei uwe a hu na u rela u rwa zwanḓa but ri tshi khou appreciate dzi backup artist dza vho riṋe nga ngei uri ri khou livhuwa mushumo une vha khou ita nangwe vha si khou kona u vha vhona vha khou ita mushumo wavhuḓi vhukuma ha kundi khoyo a tshi khou tevhela kha vha ise phanḓa no u sumbedza lufuno kha tsiko henefho kha Facebook page yawe. Hallelujah, hallelujah. Nṋe ndi khou tou tama uri ndi ri kha buṱwanga. He's my brother, brother Tikomal. I love this man a lot. He's a blessing to my life. Hallelujah. So I'm gonna give this song to you. Huchena fulufhelo kha vho themba murena ngauri u ḓa nga tshifhinga hu tshe na fulufhelo kha vho themba murena ngauri u ḓa nga tshifhinga ha lengi u fhindula ha lengi u sendela ene u ḓa nga tshifhinga wa vhidza u ya pfa wa humela u ya nekedza murena hana vhoṱhe vha mutendaho ha lengi u fhindula ha laṱi vhana vhawe ene u ya vha ṱhogomela u ḓa nga tshifhinga kha matshilo a hu tshe na fulufhelo ha fulufhelo hu tshe na fulufhelo kha Yehova. Oh, ene u ḓa nga tshifhinga Yesu. Oh, hu tshe na fulufhelo hu tshe na fulufhelo a vho thembaho murena kha vho thembaho murena vhane hu tshe na fulufhelo kha vho thembaho murena vho thembaho murena hu ḓa nga tshifhinga ha lengi ha lengi ene u ḓa nga tshifhinga. Oh, ha lengi Yesu ene u ḓa ene u ḓa nga tshifhinga. Hallelujah, hallelujah. Ri khou livhuwesa nga maanḓa ro ni ro sanitizer mic ngo to ralo sa zwe vhaṅwe vha vhathu vha requesta zwone hapfi happy birthday Tsiko Mal hoyu ndi Mfumba Blessing Hope zwivhuya zi nṋe mukondeni ari hu tshe na fulufhelo the real gift mulaudzi ari happy birthday brother vho nṋe mukondeni Poppy Bridget vha khou lavhelesa Tovhowani Solomon Mbengwa ari happy birthday hapfi murena kha vha tonde hoyu ndi Rudzani nṋe Tsianda u a fhindula Lalamani thank you for watching vhathu ndi vhanzhi nga maanḓa vha ri happy happy birthday SK Shaka SK nṋe ari happy birthday hu tshe na fulufhelo Justice Nema thank you very much for watching Hakundwi Obedience Munyaya hapfi oh murena. vhathu vha hashu khoyu Thembo Mia dziphaṱhutshedzo Singani a happy birthday Tsiko hip hip hooray vhathu vha hashu zwa zwino Kholo vha khou enjoya at the comfort of your home vhathu vhashu ri khou vha ḓisela Tsiko birthday celebration nga u vha funa nga u tou rali. Okay, zwa zwino ndi ḓo vha ndi tshi khou vhidza ṱhama khulwanesa nga maanḓa ene vha mu vhidza nga Tiyani Landslord Maluleke. Give it up for Tiyani. Ndi madekwana dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha. Ndi khou tama u wishela murathu wanga happy birthday. A thi nga iti zwinzhi zwinzhi, thi na tshifhinga tshinzhi. Vha si na fulufhelo u wane Jehovha muphumuli wa miṱodzi. Kha vho vhaisalaho vho kwashwaho dzimbilu, ndi ri u wane Jehovha muphumuli wa miṱodzi. Ene anga hanga furaleli thabelo ya vhoṱhe vha no tenda, ngauri ndi Jehovha muphumuli wa miṱodzi. Thank you for your time. Okay, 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 okay. Ladies and gentlemen, are you ready for Tsiko? O nakeleliwa nga maanḓa, o ambara muṱhangana na suthu yawe ine ya vha ri i na insurance na tshienda tsha hone u tou tshi vhona zwori hai tshienda hetshi tshi na insurance vhathu vha hashu. O nakelela nga maanḓa, kho ḽo khou sanitiziwa ngo to ralo nga vhathu vhashu hanevha from Vua College ngo to ralo, vha khou ita ngo to ralo, ndi safety college vhathu vhashu vha hone fhano. Zwa zwino ri khou ḓo ṱanganedza Tsiko Mal, kha vha ri happy birthday, kha vha share, kha vha share and then kha ri ye live ngo to ralo vhathu vhashu, ri khou tamela mashudu nga maanḓa Tsiko Mal. Nṋe ndi ri happy birthday ṱhama yanga Tsiko, khekhe hone ndo i vhona ngo to ralo. Vho Rambau kha vha ḓe vha njoine, kha vha ri joine. Le distance, distance it's okay. Ngo to ralo. U ready musi Tsiko ngo to ralo. Tsiko ready. Vha khou fanelwa nga maanḓa. Nga maanḓesa. Hoyu ndi Faith Ramba all the way from Vhembe FM. Ndi kha gospel program yashu ine ra mu funesa nga maanḓa, ri khou ri ri khou livhuwa. U ready Tsiko musi ngo to ralo. Tsiko ready. Ri naye Tshikovha ra milayo. O mu vhidza u tsini o sendela nga ngeno, ḓa ri bless nga ḓuvha ḽawe ḽa mabebo. Vha ri mini mulaedza une vha khou wishela Tsiko ndi ufhio? Tsiko khaladzi yanga ndi funa nga ndi ntamela zwivhuya fhedzi, zwivhuya fhedzi. Ni ise phanḓa na u ḓiṱukufhadza, ni ise phanḓa na u funa Murena. Ahuna Yes. zwiṅwe. Ri khou ri happy, happy birthday. Mudzimu vha ḓo ni tonda ngo to ralo. Give it up for Tsiko Mal. Vhidzelelani midzimu ya, vhidzelelani zwe na themba. Nṋe ndi vhidzelela Jehova Adonai, a no fhindula nga mulilo. Vheiwe vhidzelelani zwikoma mutanda zwa vheiwe, vhidzelelani zwe na themba. Nṋe ndi vhidzelela Jehova Adonai, a no fhindula nga mulilo. Nga mulilo, nga mulilo, Mudzimu wanga u fhindula nga mulilo, nga mulilo, nga mulilo. Nga mulilo. Uyafisekanya othe makwekwe a Sathane ayaswa ṋamusi nga mulilo wa Jesu. Fhindula nga mulilo. Nga mulilo. Nga Nga mulilo. mulilo. Mudzimu wanga ufhindula nga mulilo. Nga mulilo. Nga Nga mulilo. Mudzimu ane nda mu shumela u na nḓevhe uya pfa. Mudzimu ane nda mu shumela ndi tshi rabela uya fhindula. Mudzimu ane nda mu shumela u fhindula nga mulilo. Ha balelwi, ha balelwi. Ndi vhidzelela ene, dzina ḽawe ndi Jehova, dzina ḽawe ndi Adonai, dzina ḽawe ndi Elohim. U fhindula nga mulilo. Nga mulilo. Nga mulilo. U fhindula nga mulilo. Uya ḓa kha nyimele yavho ṋamusi nga mulilo. Nga mulilo. Hey, yanderebosada. Mudzimu wanga u fhindula nga mulilo. Hey, yandereboseterabaya. Nga mulilo. Hey, Mudzimu wanga u fhindula. Hei miṅwe midzimu ndi a i ḓivha i na maṱo mara a i vhoni. Hei miṅwe midzimu ndi a i ḓivha i na zwanḓa mara i lamuleli. Hei miṅwe midzimu ndi a i ḓivha i na nḓevhe mara i pfi thabelo. Nga mulilo. Nga mulilo. Yeah, yeah, yeah. Mudzimu wanga oh, u fhindula nga mulilo. Hallelujah. Hallelujah. In the book of Galatians, chapter 5, the Bible says, freedom has come through Christ, and let us be free, and let us not go back to slavery anymore. Roboporo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Dakar lielela vhunga maḓi vhuhone ha morovhofholo. Dakar lielela vhunga maḓi vhuhone ha morovhofholo. Mulalo usuluwa sa mulambo vhuhone Ro vhofholowa. Ro vhofholowa. Ro vhofholowa. Ro vhofholowa. Ro vhofholowa. Oh. We are free now in your presence. We are free in your presence. We are free, Lord, in your presence. We are free. Yeah, oh, free. Yeah. We are free now. We are free. Yeah, oh, we are free now. Hey, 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 hey. We are free now. We are free now. We are free. We are free in your presence. We are free in your presence. We are free. We are free. Yeah, oh, we are free, Lord. We are free now. Come on, say, I am free wherever you are. You are free. We are free in your presence. We are free now. We are free. Yeah. We are free in your presence. We are free, Lord. We are free. Hey, hey, hey. We are free. We are free in your presence. Come on, somebody. Give the Lord a hand of praise. Give the Lord a hand of praise. We are about to go. We are about to go. There is a word of motivation. There is a word of motivation in 1 John chapter 4, verse number 4, which says, Greater is he that is in me than the one who is in the world. A re kha nṋe ndi muhulwane u fhira a re kha shango. Yeah, we're about to go. A re kha nṋe ndi muhulwane u fhira a re kha shango. A re kha nṋe ndi muhulwane u fhira a re kha shango. A re kha nṋe Hey. Ndi muhulwane u fhira a re kha shango. Say a re kha nṋe. A re kha nṋe. Ndi muhulwane. Muhulwane. U fhira. U fhira. Eh. A re kha shango. A re kha nṋe. A re kha nṋe. Ndi muhulwane. U fhira. A re kha shango. Say ndi Yesu. Hey. Ndi Yesu. A re kha nṋe. Say ndi Yesu. Ndi muhulwane. Ndi muhulwane. A re kha nṋe. Oh, ndi Yesu. Your rock, your rock. Ndi Yesu. Ndi muhulwane. Oh, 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 oh. Say he is in me, say he is in me. Take it down, take it down. Jesus. Say he is in me, say he is in me. He is in me. Jesus. Say he is in me, say hey. Say Yesu. Yesu. Your rock, your rock, your rock, your rock, your rock, your rock. Say Yesu. Ndi muhulwane. Hey, oh, oh, oh. Say he is in me, say he is in me. He's in me. He's in me. He's in me. Jesus. He is in me, say He's in me. He's in me. Hey. He's in me. He's in me. Yeah, yeah. He's in me. He's in me. Jesus. Take it down, take it down, take it down, take it down. Say he is in me, say He's in me. He's in me. Oh, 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 He's oh. in me. He's in me. Yeah. He's in me. He's in me. Jesus. Jesus. Say he is in me, say He's in me. He's in me. Yeah, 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 yeah. He's in me. He's in me. Oh, yeah. He's in me. He's in me. Jesus. Oh, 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 oh. Everybody for watching, and may the good God bless you and everybody who contributed to be here tonight, the band and Pharrell Tech, yo, whatever, producer, hallelujah, and Unique Me for sponsoring the cake, and GM Family for sponsoring the lightning. may the good God bless you. We are preparing good things coming your way. Please just stay tuned and continue to follow Tsiko Ministry, and your life will never be the same again. And thank you to Faith Rambau and my MC. The blessing to my life. And every good artist who just came in and blessed us, I'm so grateful. And may the good God bless you. Until we meet again, I love you. Tsiko Mal.